Eshuura y'abiri n'ina, Akaba karihika aha nsi. Reeba, Mukama aryahwerekyereza ensi, agihindure amatongo, agijuumikye, ataataanise abagitwiremu. Kandi ebirihika aha bantu b'obutoosha nibyo birihika n'aha banyamurwa, ebirihika aha muhuuku nibyo birihika ahari mukama we, ebirihika aha muzaana nibyo birihika ahari mugore we, ebirihika aha muguzi nibyo birihika aha mutunzi, ebirihika aha muntu orikuguza abandi nibyo birihika aha muntu orikweguza, ebirihika aha muntu orikwihuza nibyo birihika n'aha muntu orikwihuzibwa. Ensi eryacwekyerezibwa enyagirwe kimwe, ahakuba Mukama niwe agambire ekigambo eki. Ensi neeganya, neehotoka, ensi yoona ehweire amaani, neehotoka. Abeekunuki b'omu nsi bahweire amaani. Ensi esiisirwe abagitwiremu, ahabw'okuba basiisire ekiragiro, baihireho ebyatairweho, baita endagaano etahwaho. Nikyo omukyeeno guhereizeho ensi, n'abatuuzi baamwo bakasingwa orubanja, n'ahabw'ekyo abagitwiremu bookiibwe, baatsigara mbarwa. Viinyo neeganya, omuzaabibu guruhire, ab'emitima eshemereirwe nibatsinda. Okusheka kw'abarikuteera enjogyera kucecekire, akaari k'abarikushemererwa kahunamire, n'okushemererwa okurikureetwa enanga kuhweireho. Tibarigaruka kunywa viinyo nibeeshongora, ebirikusinza biryashaarira abarikubinywa. Orurembo orubaire rujagaraire rushenyukire, amaju goona gakingire ngu hatagira owaataahamu. Nibaboroogyera omu nguuto ahabw'okubura viinyo, ahu okushemererwa kubaire kuri mbwenu n'ekizima, okwesiima kw'omu nsi kuhweireho. Orurembo tirutsigairwemu kandi kureka amatongo, amarembo gaarwo gasheenyirwe, gaacwekyerezibwa. N'ahabw'ekyo okwo nikwo biriba aha mahanga g'omu nsi, garyaba nk'omutiini ogurikutengyetsibwa nari nk'oku bahumba emizaabibu ei eishaaruura rihweire. Baryaimutsya amaraka gaabo beeshongore ahabw'okushemererwa, ab'oburengyerwa-izooba bateere akaari ahabw'ekitiinisa kya Mukama. N'ahabw'ekyo imwe ab'oburugwa-izooba muhimbise Mukama, naimwe abatwire aha mbaju z'enyanja, musiime eiziina rya Mukama Ruhanga wa Isiraeli. Naitwe nituhurira ebyeshongoro by'okuhimbisa nibiruga aha muheru gw'ensi, nibasiima Ogwo Orikwera munonga. Kwonka nyowe ningira nti, Ai bambe, ka naareeba! Mpwire aha magufa, mpwire aha magufa! Ahabw'okuba abarikureebya bareebize, buzimazima abarikureebya bareebize munonga. Iwe otwire omu nsi, Obwoba, ekiina n'omutego bikuriho. Orikuhunga orwari rw'ebirikutiinisa naija kugwa omu kiina, kandi orikutemba kuruga omu kiina naija kukwatwa omutego, ahabw'okuba amadirisa g'eiguru gaigwire, n'emisingi y'ensi neetetema. Ensi eyatikire kimwe, ensi eyaabaire kimwe, ensi etengyesiibwe munonga. Ensi neegwererana nk'omusinzi, neezonga nk'akaju, okushiisha kwayo kugihingamiire, neija kugwa kandi teriimuka bundi. Eryo izooba Mukama aryafubira amahe g'ahaiguru omu iguru n'abagabe b'ahansi omu nsi. Baryateeranirwa hamwe nk'oku embohe ziteeranirwa omu kiina, baryakingiranwa omu nju y'ekihome, kandi ku harihinguraho ebiro bingi baryafubirwa. Obwo okwezi kuryashoberwa, n'eizooba ryakwatwa enshoni, ahabw'okuba Mukama ow'amahe aryategyekyera aha Rushozi Sayuuni n'omuri Yerusaalemu, kandi aryayoreka ekitiinisa kye omu maisho g'abantu b'abakuru.